E no good at all make person dey talk from the two side of the mouth. Yes, una see this thing wey be say dem dey call jealousy. Guys, e dey very, very real. E dey real. And all these Sophia's fan, I go dey use the truth dey bombard una. I go dey tell una the truth because una see the truth, una know the truth, and una no wan agree. But for this channel, I go dey use truth, dey use am dey wash una, because the way be say some of una dey reason, the way be say some of una dey comment, sometimes I go dey wonder say what is happening? I go just dey wonder. The kind comment wey some people dey comment like this, I go say, God, I go dey, for this channel, I go dey use the truth, dey tell una the truth until una agree say na truth na im be. So una don decide say una no wan take the truth. Una see am, una know say na truth o, but una dey go the other way round. This channel na I go use dey tell una the truth. Okay, guys, e get one write-up wey be say I come across for social media, wey be say make me come put this video down, because maybe some people dey take the reason, dey take dey put comment sometimes. I don't really understand why be say person go come outside, come talk say Chioma and im parents, who know wetin be say dem do, because say Chioma dey very, very desperate to become Davido's wife. Una see these people. E never too tey be say some of them dey comment, e say, "Thank God o, when Shina Rambo wife," this one wey be say e just happen recently, wey be say the wife come outside say e no do again. All these Sophia lovers dem, dem dey comment, e dey happy say, "Thank God o," say their favourite, she no enter inside the marriage. Say, "Thank God o, she no dey inside the family." Who knows wetin for dey happen? People wey be say don rush go carry ring wear, dem make dem face the family. On top wetin be say this Shina Rambo wife come outside come dey talk say the Adeleke, so wetin be say dem dey show us for outside, no be wetin dem dey inside o. How she take dey borrow her husband money, the gbas gbos, and how dem take dey carry women dey come for their brothers. Even she mention Davido. Na im Sophia lovers, all of them just dey jubilate. My people, dem dey happy say their favourite, e no enter. Na im make I talk say dem dey use two, dem dey talk from the two side of the mouth. Abi na wetin dem dey call am? On the other hand again, if you go later, dem go still post Davido and Sophia, dem go dey comment, "Oh, sweet lovers, they are supposed to be together. Shey dem no match? See how they are. First baby mama, this, that." Dem go just dey comment sweet, sweet, sweet things. E say both of them suppose dey. But now, una don see say Shina Rambo wife don come outside, come talk her own side of the story. Una come dey happy o, say no be to dey talk from two side of the mouth be that. Okay, again, wetin I dey talk before, for the ones wey dem dey call Chioma, say she dey desperate. Na im this post wey be say I see this one dey talk say Chioma dey desperate. Say if Sophia dey comot, she dey carry her pikin join body, but people go dey comot, dem go leave. People, they can talk, they can comment. Say Chioma go dey, some go leave their pikin if dem dey comot, dem dey go trip, this, that, e just dey blab there. As e talk finish, na e come talk say, who know wetin Chioma dem do? Wait, make I put the post, make una read am. Say, who know wetin dem do? Because the girl dey very desperate to be the wife. She dey very desperate to answer Mrs. Adeleke. This person come continue dey talk say this marriage, say na pity marriage. Say na pity marriage. As in, Davido marry her because say, okay, as pikin don kpai, so make e just pity her, marry her. Una dey see. That means, in other words, if say Davido no pity her, na their favourite wey be Sophia, na im Davido for carry put inside house. Na wetin this person dey try to talk, say na pity marriage na im be this, because say pikin don kpai, in order to make her happy, na im make Davido come carry ring. Na see wetin person dey talk, come carry ring, come give Chioma. Na im dey talk say pity marriage no dey last o, e no dey last at all at all. Marriage wey be say dem rush enter, dem do am out of pity because say the boy no like the girl. E just say because wetin don happen, because say pikin don kpai, to make her happy, e come pity marry am. We all know say right from day one na Chioma. We know say Davido, in fact, e get video be say I go still do about Davido. That one dey later. We know say Davido get many women inside his life. Yes, but out of the whole women, person wey be say im dey show say im really like, wey be say im don assure say im go marry put inside house, na Chioma. So this point wey be say this person dey talk say na pity marriage, na im be that, because say pikin don kpai, dem come carry ring put this one for hand, so she go dey happy. I no think say that one enter. That one e no enter at all. Na love na im dey for the marriage. Na love na im make him carry ring give her. Come dey talk say who dey marry after 6 days wey be say pikin kpai, na im dem come rush yo go do marriage. Where that one dey happen? These people dey busy dey call Chioma say she dey desperate, say she dey desperate to marry Davido. Na im make she just rush agree too. Guys, these people, wetin dem dey try? Na because say their favourite no dey inside, na im make dem no dey happy o. Na im make dem dey cry all this their shout, dey talk all this thing dem dey talk. Today dem go talk say thank God o, say she no marry into the family. Thank God o, she no marry into family wey be say dey give their wife gbas gbos. Next tomorrow dem go still come outside again, come talk say this one desperate, this one use corner corner. We no know wetin she and her parents do wey make Davido marry her. Say na pity marriage, no be marriage wey be say, marriage wey be say be pity marriage, then no be marriage, no be love na, no be love. So dem go say na pity marriage. That means na their favourite na im Davido love. Una don see, talking from two side of the mouth. E dey thank God say e no enter, but for the other side e dey talk, e dey vex, e say she for enter come be the missus. I know say some people no go like this one, but na the truth. Na the truth. The truth dey bitter, but you have to take it. Na the truth na im be this. You dey talk say marriage pity, na pity marriage, say na your own person na im dem like, na im dem love, na im dem for marry. After, you come dey talk say thank God say she no enter inside. Person wey be say enter inside again, you come dey call the person desperado. You come dey call the person say dem pity marry am. Which kind thing be this? Make una no dey talk from the two sides of una mouth. Sophia supporters, una see this channel, I go use am dey tell una the truth until una agree know say marriage don happen, e don happen, and na based on love na im this marriage happen, because the guy, e don travel go different countries, e don see so many women, come choose this particular one. So na love. I hope say una get am ba. Okay, my correct people, abeg, na here this video go end. I say make I come tell these people the truth and make dem no dey talk from the two side of their mouth. We go see for my next video. Na still una get Gist Palace dey talk. Thanks for watching. Bye.